vai tafeagai filemu. E lutia nei i le so i le olaga nei ou te molimau pea e lelei e lelei le Alii e lelei e lelei e Alii e Alii e lelei e lelei e Alii. A tau mai Satani i lona saua Ou te leto i lalo ia Ou te piʻi mau pea ia Iesu le Alii o ia ou te malosi ai e lelei e lelei e lelei e Alii e lelei e lelei le Alii. It is well, it is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul. E lelei, e lelei, e lelei lava oe. O matou faalogoina ma o matou lagonaina i le taeao afua ua matou alausu. E lelei lava oe. Ua fiu foi le galuega a le Alii o le aga i le po atoa sa o matou malolo ai. Manumalo ia i lau afio. Moni, e lelei lava oe lo matou Atua. Faafetai lenei taeao, ia ua aulia fiafia. Matou maua le taeao fou ona o lou lelei ma lou matagofie, faafetai tele Tama. Maua mafutaga i luga o upega tafailagi, feiloai foi ma lou aiga, ia le aiga o le Faatuatua ma le uso Kerisiano. Matou i ai le matagofie ma le manumalo ia i o lau. Alofa mai le faasoa o lenei taeao. Matou taufai lagona faatasi ma ou tagata. Faamaualalo i lau upu, ae e faamanuia ai o matou loto. Ia aoga foi mo i matou uma, matou te lagona faatasi ai lau afio ma lou alofa tunoa i o matou tagata. Tatou ma lau afio, alofa mai fesoasoani mai. Matou te moomia lava oe Tama. Foi le viiga ia te oe tumau le faatauvaa i le tagata. Lou lava suafa Iesu. Amene ma amene. Aleluia. Praise the Lord. Ia viia Tama lenei taeao. Foi lava ia Tama le viiga. Ona o mea sisili ma le matagofie ua ia faia mo i tatou. O le tusi a Mataio o lona mataupu e 10, e 10. Viia le Alii. Ia manino lea tusi o le tusi foi ua masani ai tatou. Ia o le avanoa na tuuina atu e Tama, ia e agai atu ai lona ausoo. Po o le avanoa na tuu atu e Iesu, ia e o ai loa le au toasefulu lea ma le toalua, e o e tala'i le finagalo o Ieova. Ia, e i ai lava nai vaega ia e ese le manaia i le faalogologo i lenei ituaso. A, e i ai lava nai vaega ia e ese le taua tele. Ia, e taupiki mai lava mo i tatou. Amen. A o fuaiupu e 7, mataupu e 10, fuaiupu e 7, talofa, talofa Julieta Uli, ia malo le usu, viia le Alii, malo lava, malo le taufai tatalo ma le nonomanu ma le tatou tutu faatasi. Ia, mo le viiga o le Alii. O le isi vaega e faatalofa atu foi, o lo o te maua e uma atu le polokalame, ia toatele i tatou e ofo alofa mai ma, ia ae ona e lua ala ata na e alu atu ai, ia o i latou ala e agai mai i ou te le o iloa po o le ola fou lea po o le Global Kingdom. Ia ua oo atu ai le faatalofa. But anyways, ia i le Atua poto le viiga, ona e i ai nai fuafuaga o le taeao, ia viia le Alii. Fuaiupu la e 7, a outou ō, ia outou tala'i atu, ia faapea atu, ua latalata mai le Malo o le lagi. Ia outou faamalōlō i e mama'i, faamamā le pela, faatutū i e ua oti, tutuli temoni. Amen. Ua maua fua e outou. O le mea lea le manaia. Ua maua fua e outou. Ah, amen. Aleluia. Ia outou foaina fua atu. Ah, ia outou foaina atu. Ah, lona uiga, you receive it with not, without paying it. Lona uiga na maua e tatou e le i totogia. Ah, e le i, we didn't pay any cost. O le tala lea le fai ia, ah, o le tala lea Iesu i le ausoi, you didn't pay any cost. Ah, ia, ae ua maua fua e outou, ia tou atu foi la e tufa atu. Amen. Manaia lenei taeao. E i ai le taimi e manatu ai tatou, o mea ia tatou te maua, aemaise le upu a le Atua, aemaise ni, a, se mea ua faamanuia, aemaise le upu a le Atua. Praise God. Ia, o se mea maua fua i tatou, e le i totogiina se tau, e sao, we pay the price. Aua e mafai ona ou faapea atu e sao na totogi le tau, ae le o se tupe na totogi ai le upu a le Atua. Ia, unless o le vaega lea na o e aoga Tusi Paia. E totogi la, some of them they are, they pay the tuition fees, ia o latou, o latou a foi ia, lea sa totogi aua latou aoga. A o i tatou ua tatou mauaina le upu a le Atua from the Holy Spirit. Amen. Ke le i alu au i se aoga Tusi Paia, e le faapea ou te fai atu a mea faaleaogaina ia i latou e aoga Tusi Paia. O le musumusuga a le Agaga, o tatou lena. Mai Agaga Paia e te aoga, viia le Alii. Pale le faapea ua ou fai atu ou te le i, ou ke le i. Lou aoga Tusi Paia i totonu o le falesa. Amen. O le faalogologo ai le Afioga Paia a le Atua i totonu o le malumalu tapuai, a o faasoa auauna a le Atua, ia o tatou lava lena. A, ia, faatasi ai ma utulivae ma lau sailiga e ala i le anapogi ma le tatalo ma le vaavaai atu ia Tama, ia, viia le Atua, viia Tama i lenei taeao. O tatou lena. Ia, afai lava mai Tama, aua e le i faapea na fai se aoga a le aualii ia, e tusa uma le aualii a le ausoo. Amen. Na le faalogologo a le faifeau. Faapena foi le ausoo, na le faalogologo mulimuli ia Iesu. Ia, then Jesus commanded them to go. Go ye there and preach all nations. Baptize them through the name of Jesus Christ, the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen. Viia le Alii. Lea la na agai ai, lea i ai le mataupu lea. O le manaia la ia te au o le mea lea. Afai na e maua fuaina, ua outou maua fuaina, ia outou fuaina atu. Amene. Viia le Alii. E leai ma se totogi o nei polokalame e fai. A, e leai foi se totogi o lou alualu lava e live tala'i le finagalo o le Alii. O lou alualu lava tu le taavale e lauga. E leai se totogi o lena mea. Amen. Aua foi e lagonaina, sa o tatou maua fuaina mai lo tatou Alii. A o le uiga o lau tala e totogi le cost. Ia, o tulivae a, anapogi ma le tatalo o se mea, o se mea faigata tele ma se mea tuga i le tagata. Le anapogi ma le tatalo. A o oe le tagata saili, o au le tagata saili, ia pei o mea ia ta te totogia ai le faamanuiaga Tama, o ou tulivae. Amen. O ou lima e sisii atu, o lou loto, o lou taimi, sacrifice. Ah, so that's our cost e totogi, ina ia maua e tatou le faauuga, ina ia masaa ifo ma liligi ifo le faauuga mai le lagi, faatumuina ai tatou. Amen. Ia, pau lena le mea e totogi e le tagata, ia ae le o se mea foi lele a mea e pule mai se isi. O lau sacrifice ngā ia, o le mea e fai e oe, o le mea e fai e tatou. Talofa Sui Mikaele, alofa tele atu, viia le Alii. O mea nā ia e fai e tagata. A, ioa, whatever time ke ala e ai, kapenga le mafutaga, vaavaai atu ia tamā, ia o le ngā. A o lea e talanoa mai Iesu e ese le manaia, a, nei taeao. O, o ka ni mea ia nga laulau soo. Mataio 10 fuaiupu e 7. A outou o ia outou tala'i atu. Preach. Amen. Ia faapea atu, ua latalata mai. Amen. The kingdom of God is nearer. Ua latalata mai le Malo o le Atua, Malo o le lagi. Amen. Ia outou faamalolo, fuaiupu e 8, ia outou faamalolo i e mama'i. Faafofoga mai. Ia outou faamalolo i e mama'i. Amen. Faamama le pela, faatutui e ua oti, tutuli i temoni. Aleluia. Praise God. O le mea na maua fua e le ausoo. O le mea na au, maua fua e le auuso. Viia le Alii, le ausoo e toa-12 o Iesu Keriso. Maua fua. Maua fua e leitioa le tala Tusi Paia o le vai ou te avatu o le vai e leai se totogi o le vai e avatu fua. Ah. Amen. Ae puga i nei e kau i le ola e faavavau. Hallelujah. Praise God. Lona uiga, e maua fua e i tatou. O le mea fuaina fua e le Atua lona Malo, o le Agaga Paia lea, fesoasoani sili ia i tatou. O ana mea alofa foi, maua fua. Te ia ua o le au soo faamalolo mai. Te ia ua o le au uso faamalolo mai. Aisea? Amen. O le mea na o latou maua fua mai lo latou i ai ma Iesu Keriso. Faapena foi la i lenei taeao. Amen. Ae vaai nei ai fai mai faamalolo mai, faatutū oti. Ia. Ia faapea se isi, seasea ku se oki. Amene. Aleluia. Tele lava le mau okiga i ou autafa e te, a, na ona pupula mai o le isi tagata matua oki faaleagaga lava. Ke iloa foi e ese lava le oti faaletino, ese le oti faaleagaga. Amen. O lou taimi, o lou avanoa, o lea ua faailoa mai, e matua le alu ai mai uka, mai uta le sekala, o le o ai ma le aualii ia. I le taimi lea, e le i receive ina se Agaga Paia. They haven't received the Holy Spirit yet. Faatoa receive le Agaga Paia ina ua afio Iesu i le lagi. A lea na tuli a Iesu e faigaluega tala ai. E afua ai le upu foi lele, a, pe pei o le fua o le sinapi lo outou faatuatua. Silafia lelei a tama, silafia lelei a Iesu, e le i ai se malosi i le auuso. Lea tau mulimuli ma faalagolago ia Iesu. Yes! O le ata o le faalagolago o le ausoo ia Iesu, o le ata lena o tatou. Tatou te faalagolago, tatou te lalafo, tatou te a, matau ana ia Iesu Keriso. E leai se malosi ia i tatou e ala i le upu a le Atua. O le faalagolago i le mana lilo o le Agaga Paia e faamanino, faamalamalama, faailoa ia ia te i tatou. Lea la e faalagolago le aualii ia le ausoo ia ia Iesu. A o lea ua fai mai Iesu, o le mea na ua outou maua fua, a toe tufa atu. Ia tapena lenei taeao. O se mea maua fua le upu a le Atua. Mafuta ma lou tamā ma lou tinā, fai le lotu afiafi. Word, word of knowledge. Word of wisdom. Amene. O upu o le poto. O upu o le malamalama. Avatu ia te oe. Ah, ia, kuluga e alu i lau galuega, e agai i lou, lau aoga. Fea lava le mea e te i ai, po o le a le faalapotopotoga e te auai, tele lou taimi o le aso e auai ai. Talatalanoa ma tufa. Le a le tufa? Ke le laugaga le upu lea a le Atua. Ke le tau laugaga. Ke la koe faalogo a le tagata i lau talanoa. E malōlō le loto. Le fai mai e malōlō le maʻi iā oe. Ke le tau alo e fai ni au faaeegalima leaga e i ai lava meaalofa. Amen. Ia ae talitonu foi le faatuatua, faameaalofaina. O le taimi lava e keke mai ai le maʻi i ou autafa i lau galuega na e te i ai, tuu i ai ou lima. Po o le lē faaloaloa ou lima o lou loto tamā, siatia atu tinā lea o le matou fale faigaluega. E lau faamalologa. Faalogo, faafofoga tamā. E faafofoga le lagi i lou leo ma lou siufofoga. O oe o le tagata loto maualalo. O oe o le tagata o le Atua. O a'u o le tagata o le Atua. Amen. Aleluia. O le taua la o le, o le talanoa atu. O le mea na e maua fuaina mai, faamolemole, share. Afai a o e lagonaina, a, a e lagonaina you are blessed, o ngai ke faamanuiaina ai, share. Talanoa, tufa atu. Lona uiga, e le manaomia i le Malo o le lagi se tagata aiu. E le manaomia i le Malo o le lagi se tagata augatā. O le ata o le tuli, o le aka o le kū i luga, savavali ma tau atu i le finagalo o le Alii. E le manaomia le nofonofo, e le manaomia le faapaipai e, a o le mea ua e maua mai, tu i luga, savali. Amene. E le mafai na manuia a faataitaiga. O le nofo a Tavita la e nofo ai i uta i le vao. He didn't know his purpose. Ah, he didn't know that somebody needs him. E le o iloa e Tavita. O la i ai le tagata la e manaomia ia. O le kalamogi a lena. Nofonofo pea Tavita i uta i le vao. Tausi mamoe a lona tamā. Ma lona le iloaina. O ia. O ia e laveaina Isaraelu mai le lima o le Filisitia. So you never know. Ah, some of you, ah, you don't know. E oo foi ia te oe, e te le lagonaina. Ka lagoa foi au ia pei o au. Nofonofo au ia ma fai lau aoga. Ou te le iloa e au. Amene, galue le galuega a le Atua. Ou te le iloa e au sou taua ma sou aoga. O la e faatali mai. Amene. Ou te le iloaina foi e faaaogaina au e ka loko e viia ai le Atua. Ou te le iloaina foi e au ia i lou ola ae ma lou vaai faatauvaa ia te au. A, ia e avea au ma se, ma se faaola totoga i le isi tagata e ala i le upu a le Atua. Ou te le i lagonaina foi e au ia. A mea, ia, ou te tulai mai i se isi tulaga e fesoasoani i le Malo o Samoa ma le Matagaluega o Aoga e uunaia a, ia, ia aoga a le fanau, ia ma tulaga foi pei ona i ai le galuega faafaiaoga. Ke le iloa. Amen. Viia le Alii. Ae ina ua totofi ma agai mai ma galue, oi soli, tele lava lou aoga, a, tele lava lou taua Aukuso. Ia, aua te manatu faatauvaa. E faapena foi la oe, tama le tina, uso ma le tuafafine, ia o fanau iti foi ma le aiga o le Atua po o whoever o i luga o le tatou polokalame i lenei taeao. Fai mai le fuaiupu lea Mataio. Mataio mataupu e 10, a lona fuaiupu e 7 ma le 8. Le 8 ia outou, ae fai mai, ua maua fua e outou, ia outou fuaina fua atu. Amen. Na ou maua fuaina le upu lea a le Atua. A le uiga o le tala na ou maua fuaina. My family brought me up. Amen. Brought up au e le aiga. A i ai upu o le ola i totonu. Na ou ola e ao pese le loku i le kaeao. Na ou ola e ao fai le fono tatalo i le vaveao. Na ou ola ane a e, e fai viiga i le Atua i le aiga na, na ou ola ane ai. Faatonu ai. E le i totogia se tupe i lena mea. E le i totogia se tupe. Na tuuina fua mai lou lima. Ola ulufale atu i le aoga sa, aumai fua e faiaoga sa le upu a le Atua. Ola ane, galue i totonu o galuega faa-autalavou, na ou maua fuaina mai le autalavou. Na ou maua fuaina i le mafutaga tamā, e oo i totonu o le malumalu tapuai i le faifeau o lo o tausia lo ta agaga, na ou maua fuaina. Ae sili lo ka maua fuaina, o le upu a le Atua, le fesoasoani sili a le Agaga Paia. Amen. Afai la na o ka mauaina fua, afai ua malōlō le maʻi i le faaloaloa o ta lima, afai ua malōlō se loto i lata faasoa ma lata talanoa, amen, o mea na aumai fua e tamā, keep on going, keep on doing it, fight, fight, fight. Amene. Aua tātou te faavaivai. A, mai Paulo iā Kalatia, a, ua ona aso tātou te, a, faavaivai, a, e gata ai. Ia, ka, aua ne i o tatou faavaivai i le amio lelei. A, aua ne i o tatou faavaivai i le amio lelei, ia faia pea, ia faia pea. Ua ona aso e gata ai, po aso tatou te le faavaivai ai. Ea, e tatou te sesele mai ai. Amene. Tatou te seleseleina. Le a le seleseleina? God, heaven is waiting. Eternal life is waiting. O lo o faatali mai le ola e faavavau mo i tatou. Viia le Alii. Taua la le upu a le Atua i lenei taeao mo tatou, mo tatou uma. Viia le Alii. Mea na maua fua. Tatou o atu e tufa fuaina atu. Galue i totonu o lau galuega. O galue foi au i totonu o lau galuega. Tatou talatalanoa. Amen. E oo foi i faasoaga o uto mai. Ia, taua ona o lenei vaitau ma lenei, lenei aso. Ua i ai le mea foi lele. A, ia, a leai le tupe ua le migoi. A leai le tupe. Mea la na e taua ai lou malamalama i le upu a le Atua. If you understand, so if you understand the word of God, ah, pay or not paying, you still happy. I ai po o le le i ai, ke fiafia oe. Amen. E i ai au tutorial fai le afiafi. E oo foi si ou tinā, e fai ana tutorial. Leai se totogi. Amen. Ae a uma tausaga i le galuega faatino a le tinā i totonu o le aoga, o le a lava le mea e maua e le tinā mai, mai le aoga, viia le Alii. A alu alu foi lana galuega, o le a se mea e maua atu. Amen. E le alu ituaiga tutorial ia e fai i taimi nei, $10, $20, $30 i le itula. Leai. Amen. O le mea na maua fuaina le faiva faafaiaoga. E galue ai foi, pau lava le mea o le vaivai ma le malosi. E faasiusiu maka loa le tupe, maimau le faiva. Amen. Ia le Alii, te le fai atu te faaleagaina le tutoring classes, o la foi e faaaoga le tomai ma le agavaa na aoga ai, a ua tatou o i pisinisi, ia e le ola i ai lou malamalama i le pisinisi, na o i latou ua o e faia pisinisi e malamalama ai. Faifai foi la au tutorial i afiafi. Amen. E leai se totogi. Pau lava le mea, o le mea na ou maua fuaina mai ia tama faatino. But God is going to pay me back more. Amen. More than I was expected. Amen. Sili atu nai lo le mea na ou mafaufauina ai. Ae a manuia foi lenei whanau. Ah, that brings me joy. That gives me joy. A manuia i latou faalogologo atu manaia results, seki mea uma. O le totogi sili na o lou loto, e malōlō ai lou loto. O le mea na fuaina fua mo le whanau, ua ola ae ai le whanau aoga ma fiafia i latou, ua aumai le olioli i lou loto, te ola ma fiafia ai e viia le Atua. Fai mai Tama, mai Iesu, O, kou te faamalōlō mai, kou te faatupili, a kou te faapupula tauaso, tou te amen. Ae, o le mea na fuaina fua, na outou maua fuaina, i o kou ako e fuaina atu. Amene. Ia viia le Atua. Taua ia o lea, lea mea. Leaga ua sau lava le tai faanae o le tupe. Ua sau lava le tai faanae. Seiloga e maua sau tupe koʻu lauga. Seiloga e maua sau tupe koʻu kalaga atuga le upu a le Atua. Pei foi la o le platform lea ou te faasoa atu ai. E i ai le isi tagata faapea, kou tigaina kou te lauga le upu a le Alii i luga i ina la e maua ai tupe a le tagata. Amene. Ia sina tamai tupe faapea, isi tamai tupe a laitiiti po o le a pe maua pe leai. A o le auaunaga ma le faaaogaina o le tagata mo le Atua ma lona finagalo. Leai. Leai foi se isi na te taofia le mea ua faatonu e tama e run ai lenei tausaga. Amen. Leai foi se isi na te toe taofia le mea ua tuu e tama i le loto i lenei tausaga. Galue ai. E ta te maua le olioli. Ala i le taeao, ia, tapena le polokalame, tapena atu ai ma le whanau o fiafia i le aoga, mafanafana. Oka le mau mea i le amataga o lenei tausaga. Ae matautia le agalelei o Tama. E afua mai fea? E afua mai lana upu lea. E afua mai lana upu lea. Amen. E afua mai lana upu, e afua mai i lo tatou savavali tonu e tusa ma ana afioga. E afua mai i lo tatou talia ma le loto maualalo o afioga a le Atua. Fiafia ai lava lea, ma olioli ai lava lea o tatou loto. Amen. Faamaualugaina le viiga o le Atua. Aua ne i galo, fai mai Iesu, omai e o. Omai e o. Amen. O le mea na outou maua fuaina, ia outou foai fua atu. Ia outou foaina atu. Amen. You don't know that someone is waiting for you. It's gonna be, you're gonna be a blessing for them. Ha? E le te le o iloaina o oe manuia ai le loto. Kiliva i ai, talanoa i ai, faasoa i ai. Amen. E manuia le tagata la i totonu o lou fale faigaluega ia te oe. E manuia lau pule, Ia manuia lou Sui Taitai, ke lako ma lou faasoa. Sau si ou toalua i le vaiaso lea na tea. Ae mai, po o le vaiaso ea ona tua. Tapenaga o lakou mea. Mai o lofa si makou pule. Ua, mai. Pressure le makou pule tele le mau mea. Ia, o le a la le mea. Le a la le mea ke alofa le pule, le a la mea faatino ai faatino ai lou alofa le pule. Ae fai mai. Ia, ke aua. Fai mai si makou pule ke alu i kai o le finance, o le kuai me makou mea o le makou malaga i Savaii. Ia, fai mai, a ua alu. Ki ngalo ka fefefe isi ia, ia, ia ACEOs ma tagata i tai. A ua alu. Amen. E le o fai mai, se fai mai makou pule ke alu o sau ai mau so totogi, mau veke vaku lau kupe le ngo ua alu la ia. No. Alu i kai, ia manatua mea ka mai e kala ngole email. Ai a magaomia lo maua le, magaomia le urgency o se polokalame. Ah, urgent se mea, punga loa gaioi. O muamua atu tama, afai o le mea lelei fai atu, gala. Ae fai mai, o lako a maku feiloai ma ngai tama mai solo. O oe le toa lea ua e sau e fai si matou alia e faatali mai o le faasolo le tatou process. Ia viia le Atua. Fai atu se o lo o faatali mai tama. Afai e silafia e tama o le mea na e te migoigoi ai o le mea e manuia ai faiaoga. O le mea na e te migoigoi ai o le mea a lumanai mo le, mo le Malo lenei. Manuia ai faiaoga, manuia ai tamaiti aoga, ma le agai i luma o Samoa. E le tuanuaina e tama e te alu atu la e faatali mai tama i le ala. Amen. Na o lou savali lava la e muamua atu ia. Amen. Ia viia le Alii. Ia malo. Amen. E i ai foi taimi tatou te sii ai le pa pe extra ai le tatou tamoe. Tusa pe le o ni au galuega. Tusa pe le fai mai, aua e te fai mai, leai e le o i totonu o lau JD le mea na. JD galuega i luga e tele lou totogi. No. Aua. Aua. Faatonu loa oe tama fai. Faatonu loa oe tama e fai le mea lea, fai. Amene. O le mea na e maua fuaina mai ia tama ou tomai ma ou agavaa, faatatala, faailoa, share, galulue faatasi, maualuga la ia leo o le viiga o le Atua, ae le o le tagata. Amen. Fai mai Iesu, o le mea na outou maua fua, omai e o e foaina atu. Ia, viia le Alii. Ke le o fai atu i le taeao nei ke ale foai ni au tupe, no. E le i maua fua ni au tupe. Ki vagana le tatou 150 sa maua fua. Ke le o fai atu la ke alo e tufa ni au tupe. I'm speaking spiritually i le upu a le Atua. Amen. O le mea na e maua fua mai ia tama, tufa atu. Faailoa atu, share atu. Mea na e manaia ai le mafutaga a le au kerisiano. E i ai lava le pilioka na e tau o le sharing. E le i o totonu o le falesa, share. Uma le lotu, ave le viiga, faalogo le upu a le Atua, toe omai fafo ua le fia o i le fale, share. Amen. Keep on sharing the word of God. Ah, because someone needs you. Because someone is waiting for you. And you're gonna be a bless for them, blessing for them. Amen. Viia le Alii. Ia, o le upu lena a le Atua lenei taeao. O le mea na e maua fuaina, avatu, faasoa atu. Le faamalologa na i ou aao. Masalosalo o le isi tagata. Malolo ku le faatuatua ma faaee ou lima. Ua e te i loa vaai atu ua malolo le mai. Faatoa e realize ina ai. O le isi mea alofa lena tama ia te oe. Totonu o le fale faigaluega na e te i ai. Maimai o le aufaigaluega e faamalolo. O le isi tagata e na te le iloa o ia o le matua kansela. Faatoa i ai loa ina ua tago e activate ma practice le, a, le galuega faafaufautua, le galuega faafesoasoani, tuualalo, tuumumusu, a, faatoa i ai loa ina, oh, ae faafetai lai tama, faafetai ia ia te oe. Amen. Ia, tasi ngā galuega ke fuaina fua. Tasi ngā galuega tātou te fuaina fua. Faatinoga o mea uma. Ia e viia ai le Atua. Faia mea uma mo le viiga o le Atua. Te le o talanoa atu o le tagata. Ae tatou faia mea uma ina ia faamanuina lona suafa, ma ia saga viia lava ia e faavavau, faavavau lava. Ia, o le feau na o le talalelei i lenei taeao. Mea na tatou maua fuaina, tufa fuaina atu. Amen. Faafetai foi i le Susuga i le Faatonu, manaia nei ala ata. Mea sa ia maua fuaina, a mai le alofa o tama, ia lea ua faasoa mai. Ia lea foi ua maua ai le avanoa, tufa atu le upu a le Atua. Tatou i ai, itiiti pe tele le upu a le Atua. O lo o tatou i ai pea i le mafanafanaga ma le lelei o le Atua. A, Viia le Alii. Faamanuia Tama i lou aiga. Faamanuia Tama i totonu o lou maota ma lou laoa. Sokaoga ka le peselia. Amen. Ia, faauma atu ai le polokalame i lenei taeao. Oh, there's a roof up above me. Have a good place to sleep. There's food on my table, shoes on my feet. You gave me your love, Lord. Fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Ua ufitia au nei e le Alii, ua i ai le mea ou te moe ai. O mea ai ua laulau mai, o se vae se ai. O lou alofa ua e aumai, o se aiga ou fiafia ai. Iesu e ua faafetai, faamanuiaga ua e aumai. Iesu e ua faafetai, faamanuiaga ua e aumai. Thank you, Lord, for your blessings on me. We thank you, Heavenly Father, for all the blessings that you have done and you have provided and you have blessed us with. Matou faafetai tele lo matou Atua i au faamanuiaga ma mea uma. Moni foi lau upu, o mea o faamanuiaga ma mea matagofie, o matou faiva ua e foaina fua mai, i o matou talaina atu, i o matou molimoli atu, auā matou te le i totogiina se tau. Faafetai lenei taeao i lau upu. Talia ma le agaga maualalo. Faafetai tele i lau afio. Matou tatalo i lenei taeao. Loaloa o matou lima, matou siti atu i lau afio lenei atunuu. Alofagia Samoa. Sausau le ea le sami le vaainimunimo le laueleele o Samoa i le mana o lou Tootoo Iesu Keriso. Alofagia le Ao o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono Sui Tofia, Palemia, Sui Palemia ma ona Kapeneta. Palemene o Samoa, Faauluuluga o Matagaluega Pisinisi ma Alamanuia. Faamanuia Samoa. Talo foi lau fia. Manatua Isaraelu o le toala faaautama o le talalelei. Faamanuia Isaraelu. Agalelei atu lo matou Tama. Ona ituaiga e 12, i ai le maopoopoga, i ai le loto gatasi. Moni au afioga e toe taliu lava lo matou tua le Isaraelu moni. Agalelei foi Tama, tumau lau faaauuga le ai o Siona, Ierusalema, ia i ai lau faamanuiaga. Matou valaau lenei taeao, alofagia se manaoga i totonu o maota ma laoa o lou aiga, faafeiloai e lau afio. Se ma'i pe ona matou faalogologo, faamalolo, tutuli, faalagonaina na latou faalogo. Tauaso, po le vaai, faapupulaina. Gugu faatautatala, matou valaau, gugu faaleagaga, tauaso faaleagaga, pipili faaleagaga. Ia faapena ona faamaloloina i le mana o le suafa o Iesu Keriso. Matou valaau, agalelei lau afio. Pai atu, pai ane, pai ifo lau afio so se tafa o Samoa. Foi manaoga o aiga, o faalavelave i Samoa nei. O mea uma o aoga a le fanau, o fale faigaluega, o nuu, o ekalesia, matou tatalo i lau afio toafimalie, Ieova Saloma, oe o le Alii o le filemu. Faafilemuina o latou loto. Ia mai faafitauli ma faalavelave. Ia i lou agalelei. Matou valaau lea. Alofa mai, fesoasoani mai faiva o le ulufafo ma le ulufale o le agai atu ma le agai mai. Taitaiina i matou e la ua fio. Muamua ogatotonu, mulimuli oe i le folauga, ona ae manuia lea o le faiva ma le valaau. Faamaualalo matou loto aua o tagata agasala i matou. Sau upu ua soona sasi, ua soona laa. Sasi, faatamala, faamagalo mai le tagata, aua o le tagata agasala. Faamanuia lou aiga, faamanuia lou nuu ma le aiga o le faatuatua. Ia viia oe lo matou Atua. Foi le viiga ia te oe. Agalelei foi i le laugaina o lau feau i luga o le Global Kingdom TV ma so o se alaata. Taumafai ai tagata o lenei atunuu o au auauna lau kerisiano ina ia faapena ona liliu mai i lau afio le lalolagi uma. Ia faamanuia atu i alaata uma ma alaleo. Foi le viiga ia te oe tumau le matou faatauvaa. Lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, faamanuia Tama lenei taeao. Agalelei atu Tama i lou finagalo. Agalelei Tama i le faafoefoeina o fuafuaga ma polokalame o lenei aso. Ia, limataitaiina faiva i le alofa ma le agalelei o le Alii. Viia le Atua. Ia matou alofa tele atu. Ia, God bless you. Ia, manuia lenei aso. Soifua.